Shalom, turang ras senina i bas Tuhanta Yesus Kristus. Selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami si sekali enda denga ngikuti kebaktin online i bas website ta enda, ikataken kami mejuah-juah. I bas bena kebaktinta, mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanen gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Momo kebaktin Minggu tanggal 20 Desember 2020. Sada, Natal Runggun. A. Natal GBKP Runggun Batang Serangan ilakoken i bas wari Kamis tanggal 24 Desember 2020 pukul 17 WIB. Ilakoken secara live streaming. Peserta e me pertua, diaken, ras perwakilen tep-tep PJJ enem kalak. Bage pe menerima ntah menggunaken undangen arah panitia Natal. B. Kebaktin Natal si pemena. Ilakoken i bas wari Jumat, tanggal 25 Desember 2020, pukul 8 WIB secara live streaming. C. Kebaktin Natal si peduaken ilakoken i bas wari Sabtu, tanggal 26 Desember 2020, pukul 8 WIB, sekaligus lakon peridin anak kitik si ilakoken secara live streaming. D. Ipebetehken man pertua diaken, pemandu ende-enden, ras organis GBKP Runggun Batang Serangan, gelah latihen guna Natal tanggal 24 Desember 2020 si ilakoken general repetisi i bas wari Rabu tanggal 23 Desember 2020 pukul 10 WIB. Iarapken kehadirenta kerina. Peduaken, pindah reh. Enggo pindah reh senina turangta Wendy Perdana Ginting SH, Bapa, Bernike Purba S.Kom, Nande, Elvano Gavriel Ginting, anak, arah GBKP Runggun Berastagi Kota, Klasis Berastagi, ku GBKP Runggun Batang Serangan. Senina turang enda ku PJJ Batu Gingging Senin. Telu, lakon peridin anak. I bas kebaktin Natal si peduaken, wari Sabtu tanggal 26 Desember 2020, i gerejanta enda ibahan lakon peridin man anak-anak secara live streaming. Persikapen ibahan i bas wari Jumat tanggal 25 Desember 2020 pukul 16 WIB. Man banta orang tua si ateta anakta ikut gelah iperidiken, banci langsung mendaftar arah pertua diaken emeritus PJJ masing-masing, ntah pe langsung ku sekretariat runggun. Persembahen tanda riah ukur. Enggo ialoken persembahen tanda riah ukur arah senina turangta, sada, Nande Katarina Beru Ginting, Iting Bilfarel Pelawi, anggota PJJ Pringgan 2, buena 3 juta rupiah, ngataken bujur man Tuhan Dibata, erkiteken i bas pengarak-ngarak Tuhan, umurna enggo genep 81 tahun, i bas tanggal 12 Desember 2020, bage pe keluarga, anak-anak, ras kempu kerina lit i bas sehat-sehat. Kegunanna banci sipepayo i bas momonta. Dua, keluarga Adnan Karo-Karo, anggota PJJ Pringgan 7, buena 1 juta rupiah. Ngataken bujur man Tuhan Dibata, erkiteken nande i tengah jabu, Bayang Marcella, ras Fitriana Beru Karo, enggo sehat. Bage pe keluarga kerina lit i bas sehat-sehat ras mejuah-juah. Kegunanna banci sipepayo i bas momonta. Sikataken bujur man turang seninanta enda, ertoto kita gelah Tuhan Dibata tetap ngarak-ngarak kegeluhenna. Momo selengkapna banci sipepayo i bas website gbkpbatangserangan.or.id. Bujur. Mari dage sipesikap pusuh ukurta, gelah reh sikapna nggejapken pengarak-ngarak Dibata, alu radu ras kita muji Tuhan arah Kitab Ende-enden GBKP nomor 424 ayat 1 ras si peteluken. Ipuji kami Kam, Dibata si Mbelin, alu ende-enden si meriah. Suari ras berngi kawali kami min, segelah la celus bas percuban. Sangap kalak serna bandu e, daten tuah ras kesenangen pe. Sangap kalak serna bandu e, daten tuah ras kesenangen pe. O Kam si latih ras si maba beraten, ndahi Bapa iberena pengadi. Bas kesusahen Kam pegegehina pe, ras Yesus Tuhanta la Kam bene. Sangap kap kalak si rela bandu e, daten tuah ras kesenangen pe. Sangap kap kalak si rela bandu e, daten tuah ras kesenangen pe. Mari sibenaken kebatin Minggu Advent si peempatken enda. Kebatin Minggu Advent si peempatken enda ibenaken i bas gelar Dibata Bapa, si erpadan mereken dalin gelah terkelin, i bas gelar Yesus Kristus, si tubuh maba dame ku doni enda, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si tetap nemani kegeluhen manusia. Dibata Bapa ras Tuhanta Yesus Kristus mereken kemalemen ate, kekelengen, ras kiniteken man bandu gelah. Amin. Kerna ia me katangku asum ningku, "Pudin ia reh asa aku, tapi belinen ia asa aku, sebab ope denga aku tubuh pe ia enggo lit." Sipuji Tuhan ras kita rende Kitab Ende-enden 193 ayat 1 ras 2. Bas si nasa tinepana tetap kerina ras Bas intan si meganjangna, mbelet Tuhan i Surga, rende meriah ia kerina man Tuhan Penebusta. Gloria, muliakan Tuhan. Gloria, muliakan Tuhan. Si begeti ku bas pengogen Kata Dibata si pemena secara antiponal, Roma 16 ayat 25 seh kari 27. Pujin man Dibata si ngasup peteguhi kam i bas kiniteken, rikutken Berita Si Meriah si kuberitaken, e me berita kerna Yesus Kristus, dingen rikutken tangkasna rahasia si terbuni nai-nai nari. Tapi genduari rahasia e enggo tangkas arah kai si isuratken nabi-nabi, janah erkiteken pedah Dibata, e me Dibata si rasa lalap. Rahasia e ipebetehken me man kerina bangsa, gelah kerina banci erkemalangen erpalasken kiniteken man baNa. Terpujilah Dibata seh rasa lalap. Arah Yesus Kristus, Ia kap ngenca si mada kepentaren. Amin. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna, si tep-tep wari. Maranata. Ope lenga si dengkehken Kata Dibata, mari ras kita ertoto, toto kita. Bapa si Badia, Bapa si ni Surga, Bapa si ngerajai kerina kegeluhen kami. Seh banci kami pe ujungna tahun 2020 enda. Janah enggo ka bengketi kami Minggu Advent si peempatken, e me kerna nimai, kerna ketubuhenNdu ku doni enda, atau Maranata, kami berpengharapan akan kedatangan Tuhan yang kedua kali nandangi perpulungenNdu. O Tuhan, i bas musim pandemi corona enda, si terjadi di seluruh dunia, amin pe melala kebiaren aru ate ras ancamen bas geluh kami. Tapi persekutuan kinirsadan kami ras Kam, Tuhan. I bas Minggu Advent enda, ate kami pe tetap rindu, ertedeh ate kami kerna KataNdu, kerna pesan-pesan KataNdu. Kai arus silakoken kami i bas Minggu Advent si peempatken enda. KataNdu, Tuhan, si aloken kami, pasu-pasu Kam, gelah enda nambahi gegeh, kiniteken, pembaharun man kami kerina, perpulungenNdu i bas daerah kerja Runggun GBKP Batang Serangen enda. Bage pe bas kerina pergumulen anak-anakNdu. Pergumulen mungkin masalah ekonomi, masalah interaksi sosial, masalah-masalah persaingen kehidupen. Kerina Tuhan, iendesken kami ku bas tanNdu. KataNdu si pegegehi kami, KataNdu si menguatken kami di antara kerina pergumulen persoalen kehidupen kami. Hadir Kam, Tuhan, pakekenNdu serayanNdu si meteruk enda jadi alatNdu jadi perkakasndu i bas waktu ras kesempaten enda. Ngerana Kam, Tuhan, sebab kerina kami enggo sikap lako ndengkehkenca. Sebab reh kami ku Kam i bas gelar Yesus dingen pematang geluh kami. Amin. Seh turang si kelengi Tuhan, Kata Dibata jadi renungen banta ku bas kebatin Minggu Advent si peempatken enda, ibuat i bas 2 Samuel bindu 7, menaken kari ayat 1, menaken kari ayat 1 seh 16. 2 Samuel 7 ayat 1 seh 16 katana bagenda. Tenah si baba Natan man Daud. Raja Daud enggo ringan i bas istana erkiteken Tuhan engkawali ia i bas kerina musuh-musuhna nari. Kenca bage ngerana raja man Nabi Natan nina, "Aku ringan i bas sada rumah si bahan i bas kayu jati nari. Tapi peti perpadanen Dibata isimpan i bas sada kemah." Nina Nabi Natan jabapsa, "Lakoken kai si lit i bas ukurndu, sebab Tuhan kap ras kam." Tapi bas berngi e ngerana Tuhan man Natan nina, "To lawes kataken man suruh-suruhenKu Daud, nindu, 'Labo kam kalakna si erbahan rumah man inganKu. Mulai i bas paksa Aku mulahi bangsa Israel i Mesir nari seh genduari, langa pernah Aku ringan i bas sada rumah pertoton, tapi tetap pindah-pindah dingen ringan i bas kemah. Kidekah Aku erdalan ras bangsa Israel, pernah kin Kusungkun peminpin Israel, engkai maka la ipajekken man bangKu sada rumah pertoton si bahan i bas kayu jati nari? E maka katakenlah man suruh-suruhenKu Daud maka Aku, Tuhan si Mada Kuasa, ngerana man bana, gelgel e kam permakan biri-biri, tapi enggo Kulegi kam i mbal-mbal nari, jenari Kubahan jadi raja bangsangKu Israel. Aku ras kam ku japa pe kam lawes, janah Kutaluken kerina musuh-musuhndu i bas perdalanenndu. Kubahan kam terberita, bali ras peminpin-peminpin si mbelinna i doni enda. Enggo Kupilih ingan man bangsangKu Israel, janah enggo Kutetapken ia i je. I ja ia nggeluh alu la lit ise pe nindihsa. Kenca bangsangKu bengket ku negeri e, ope denga lit rajana enggo ia iserang bangsa si merawa, tapi e lanai banci jadi sekali nari. Aku erpadan kawali kam i bas kerina musuh-musuhndu nari, janah mereken kesusuren man bandu. Kenca kam mate, janah ikuburken ras nini-ninindu, Aku njadikenca sekalak i bas anakndu si dilaki nari jadi raja, janah Aku erbanca kerajanna tetap paguh. Ia me kalakna si majekken rumah pertoton man bangKu, janah Aku njagasa maka kursi kinirajanna tetap pajek seh rasa lalap. Aku jadi bapana, janah ia jadi anakKu. Sanga ibahanna salah, Kuukum ia, bali ras sekalak bapa ngukum anakna. Tapi la Kubuat mulihi penampatKu i bas ia nari. Ia bali ras si Kulakoken man Saul-Saul. Kupesusur gelah kam banci jadi raja. Kesusurenndu la erpeltep-peltep, janah Aku erbanca kerajanndu tetap rasa lalap, kuasandu tetap rasa lalap." Mejuah-juah, salam sehat man banta kerina perpulungen Runggun GBKP Batang Serangen. I bas Minggu Advent enda, ketedehen ateta kerna kerehen Tuhan, kerna nimai Raja. Bicara gia mungkin musim corona sampe Desember enda tanggal 20, janah sada hal menurut iman Kristiani bahwa ketika kita hidup di dalam pergumulan, maka i je me dalanna kita banci reh rembakna ras Tuhan, bage pe merefleksikan kembali kerna bagaimanakah ulina Tuhan e, bagaimana baiknya Tuhan itu ketika kita ngenanami penderitaan ras pergumulen i bas geluhta. Saja pergumulan dan persoalan itu tidak lebih besar kuasa Tuhan daripada persoalan e. Jadi, juah-juah salam sehat, tah uga ge genduari pergumulan hidupta, entah bagaimana sekarang harapan hidup kita, entah uga ge genduari ke depan, apa yang kita akan lakukan ketika kita hidup di dalam rencana Tuhan. Senina turang si kelengi Tuhan, sada hal adi berbicara kita soal janji, atau dalam bahasa Junani berit, janji itu berarti Tuhan yang berjanji dan aku yang menerima janji. Ras konsepna bahwa ketika Tuhan berjanji dan ketika itu belum ada penggenapan janji itu, maka aku yang menerima janji adalah percaya dan setia di dalam janji. Saja Tuhan, sada hal bahwa apapun nanti yang terjadi, janji itu akan tetap digenapi bas geluh enda. Adi sinen ndai bas invokasio bahwa ikataken i je bahwa nina Johanes, "Pudin ia reh asa aku, belinen ia asa aku." Jadi, ini adalah harapan janji Tuhan karena Mesias di dalam Perjanjian Lama, Mesias itu adalah penyelamat, Mesias itu adalah yang dijanjikan oleh Tuhan untuk Israel yang telah dijanjikan. Jadi nina Johanes bahwa dia akan datang ras bagaimanakah sosok Mesias itu? Sosok Mesias itu nina adalah dia sudah ada sebelum aku tubuh pe enggo ia lit. Janah nina ia me akan datang pada saatnya. Adi sinen ku bas kitab Roma 16 ayat 25 seh 27, i je ikataken nina Paulus bahwa i bas Yesus me teridah kerna rahasia Dibata, kerna janji Tuhan, kerna penggenapen janji Dibata itu dinampakkan di dalam kitab Roma. Maka nina, dialah Yesus, dialah Juru Selamat yang dijanjikan dalam Perjanjian Lama, janah kerina rahasia Dibata enggo icidahken i bas Yesus. Jadi, bicara kin ndai pintu masuk dalam Johanes 1:30, kerna siapakah sosok Mesias itu? Bas Paulus, bas konsepna bahwa Yesus itu telah datang dan dialah penggenapan di dalam janji. Rahasia Dibata, misi Dibata kerna keselamatan dunia itu dinampakkan di dalam diri Yesus sebagai Mesias, sebagai Raja i bas kegeluhenta. I bas 2 Samuel 7 ayat 1 seh 16, ituriken kerna ada keinginan lit sura-sura Daud, dia mau menyiapkan tempat tabut perjanjian dalam satu rumah. Adi nai gelari barung-barung si badia, tempat lambang kehadiran Tuhan. Janah nina ndai Daud, la metunggung tempat Tuhan itu. Artinya tabut perjanjian ndai, dia mau menyiapkan, ada keinginan lit sura-sura gelah kuban pagi rumah Tuhan, rumah sinagoge, Bait Allah, tempat kehadiran Tuhan. Maka kataken i je nina, mulai i bas ayat 1 nari, bahwa memang tabut perjanjian itu Mulai ketika Israel, i bas paksa Aku mulahi bangsa Israel Mesir nari, langa pernah Aku ringan i bas sada rumah pertoton." Artina belum ada tempat untuk Tuhan. Tapi nina Tuhan, "Kam tidak Kuizinkan majekken rumah pertoton. Yang Kuizinkan majekken rumah pertoton adalah Salomo, adalah kesusuren Raja Daud." Jadi memang di dalam kerajaan antara Daud dan Salomo ada perbedaan. Dalam Daud sering terjadi peperangan. Dalam kerajaan Salomo adalah kerajaan yang damai, yang aman. Dan kerajaan Israel yang paling makmur dan terkenal, si gelari Indonesia, Israel Raya, itu adalah pada zaman Salomo, Israel Raya. E maka nina ndai, "Lanai kam Kuban jadi mbangun rumah pertoton, tapi pagi kesusurenndu kap si Kusuruh." Janah si peduaken i jenda maka Salomo yang mendirikan rumah pertoton bagi si janjiken Dibata. Tapi nina Tuhan, "Aku akan menentukan pilihanku adalah kerajaan Daud itu labo iputusna, tapi tahta kerajaan Daud tetap itu diwarisi dalam terombo di dalam kelahiran Yesus." Maka nina ndai, "Aku pagi jadi bapana," ayat 14, "janah ia jadi anakku, sanga ibahanna salah, Kuukum ia bali ras kalak bapa ngukum anakna." Jadi, tahta kerajaan Daud diteruskan di dalam keturunan Isai, Daud, dalam keturunan Daud, seh pagi Yesus lahir. Janah si peteluken bahwa Tuhan ngataken bahwa ketika mulai dari Mesir bage pe kerajaan Daud, sada hal yang tidak bisa dipungkiri adalah bagaimana itu penemani Tuhan. Mulai bas Saul, Daud, Salomo, seterus nanti di dalam kelahiran Yesus. Janah lit piga-piga hal si ateta jenda si i bas minggu Advent si peempatken enda, bahwa sada hal si cidahken Dibata di dalam tahta kerajaan Daud, dia tetap itemani Dibata, janah enggo melala pasu-pasuna man kerajaan Daud. Jadi, Daud terberita, Israel makin jaya, makin makmur. Bage pe Daud di dalam pemerintahannya tetap itemani Tuhan. Jadi, di dalam perjalanan gereja, sada hal si perlu ka si imani dan amini, enda enggo siwah bulan kan corona, mulai Maret sampai Desember. 9 atau 10 bulan lah mungkin. Apakah Tuhan itu la nemani gereja ketika gereja mengalami pergumulan, persoalan dalam hidupnya, bahwa Tuhan itu tetap berada menemani gereja ras perpulungenna? Artina, Tuhan e bukan dasar kondisi dia tidak hadir. Tapi Tuhan tetap hadir nemani, engkawali gereja i bas kerina kegeluhenta. Artina, bas sejarah dunia, bas sejarah gereja, bas sejarah kegeluhenta, Tuhan itu tetap kok berjalan menemani sampai nanti dengan eskatologis kedatangan Yesus yang kedua kali. Jadi itu adalah yang harus diimani oleh orang percaya. Bage pe ndai Daud, bage pe Nabi Natan. Di dalam perjalanan itu, Tuhan tetap berjalan bersama dengan gereja. Jadi, enem sada hal yang perlu kita imani dan amini. Bicara la kita banci tatap muka, pedempak ayo, la kita banci ndeher, tapi Tuhan itu juga tetap kok menemani gereja perpulungen. E maka labo perlu stres, labo perlu kai gelarna. Kan ini sekarang ada ketertekanan di dalam kegeluhenta. Tekanan dahin, tekanan ekonomi, tekanan keluarga, tekanan gereja. Ras biasana kalak si tertekan memang bisa memunculkan bahasa-bahasa yang tajam. Bisa stres, artinya engkai maka kata-katana mesir, itu karena dia mengalami ketertekanan yang kuat. Yakin. Artinya ketertekanan ini erbanca la kita nyaman, kita tidak merasa tenang dan damai bas geluhta. Bas kerajaan Daud, beda ras kerajaan Salomo, bahwa bas kerajaan Daud terjadi peperangen, tapi nina, kenca pagi bas kerajaan Salomo tidak akan lagi ada peperangen. Sue ras Minggu Adventa si peempatken bahwa di dalam minggu keempat, Allah Yesus itu membawa damai, ketenangan. E maka di dalam Advent si peempatken enda pe, bahwa akan datang raja, raja yang membawa damai. Seri ras kerajaan Salomo. Memang kalau kita baca dalam Alkitab bahwa mulai dalam kerajaan Salomo tidak pernah ada peperangan. Yang ada adalah kemakmuran, kesuksesan, kedamaian i bas kerajaan Salomo. Adi kerajaan Daud, erperang lalap, rubat lalap, gitu. Dalam Minggu Advent enda pe bahwa tunggulah, akan datang raja yang damai. Tidak ada di situ peperangan. La lit i je ermusuhen. La lit je dendam. Tidak ada di situ siukur-ukuren. Tapi bagaimanakah sikap kita menerima, menunggu kerna Raja Damai itu? Sabap Advent ingeneken nimai-nimai. Dan ketika kita menunggu-nunggu Raja yang datang itu, siapakah yang kita tunggu itu dan bagaimanakah sikap kita menunggu Raja yang datang itu? Mungkin. Gubernur pe reh ersikap kita, bupati pe reh ersikap kita, ma bage. Kalimbubunta pe reh ersikap kita. Enda raja, raja damai yang datang, ma bage. Bagaimana kok sikap kita menunggu dia? Aturna enda dalam jemaat kita, dalam Minggu Advent yang keempat ini, ada tanda-tanda. Dulu kan Israel menunggu datangnya raja banna lambe, ma bage. Dia bikin kok tanda-tanda bala bagi gereja enda. Tandanya ada Natal, ada pernak-pernik, hiasan Natal, mungkin. Enda kari tanda-tandana kita wari Natal, kai pe la tanda-tandana bas rumah e. Bunga ngenca je mbue, bunga, ban viral ka bunga mungkin. Jadi, apakah tandanya ketika kita menunggu Raja Damai yang datang itu, kita saling mengampuni di antara satu dengan yang lain. Kita saling mengampuni antara satu yang lain. Ketika nanti datang raja itu, raja itu pun bisa kita terima, ya. Jadi, balah contohna Natal kita. Bas Natal ndai, la lit je reh Yesus ndai. Ise si lolo ndai ningen, la jelas ma bage. Ketika kita menunggu Yesus itu, dialah Raja di atas segala raja. Janah ndai kehadiran Dibata tidak terbatas oleh dalam satu tempat. Kayu aras ningen e kan kayu yang teguh, kayu yang membawa damai. Je ndai ingan Dibata hadir, lambang kehadiran Tuhan. Tapi kerajaan Dibata adalah Alfa dan Omega, tetap rasa lalap, la terbatas. Mulai dari sekarang sampai nanti. Adi zaman, ada zaman yang lewat, zaman sekarang, zaman akan datang. Ada kenangan, ada perjuangan, ada harapan. Itu adalah di dalam kehidupan orang Kristen. Uga kin bentukna kerajaan Daud ndai, terbatas me bage. Jabaten doni enda pe terbatas. Balah jabaten ketua kelas, ketua moderamen, dua periode ninta mungkin. Terbatas. Jabatan-jabatan dunia ini adalah terbatas semuanya. Ada waktu-waktu. Tapi jabaten Dibata, Yesus Raja si rasa lalap adalah sampai akhir. Seh rasa lalap kerajanna. Jadi, situhuna tidak ada ketakutan kok sama orang Kristen ketika mengandalkan Yesus, sebab Dia adalah Raja si rasa lalap dari awal sampai akhir. Raja si rasa lalap, Raja lalap. Sampai Yesus nanti datang kedua kali. E maka di dalam kegeluhenta pe, dalam musim corona enda, mari kita andalkan Tuhan itu, Tuhan yang bisa diandalkan, diimani, diamini sebagai Raja si rasa lalap i bas geluhta. Mari dage senina ras turang si kelengi Tuhan. Temanta minggu enda, Tuhan kap ras kam. Ini adalah sapaan Yesus, sapaan Allah Tuhan, nandangi kegeluhen gereja, kegeluhen keluarganta, nandangi pengharapen-pengharapen kehidupenta i bas wari si reh enda. Sebab manusia akan mampu bertahan ketika dia tetap berpengharapan karena kehidupan yang akan datang lebih baik. Jadi, adi nina Paulus me bagenda, pikirkenlah, ukurkenlah uga ulina, uga senangna, uga sikapna nandangi kuasa Tuhan e, Pilipi 4 nina. Ukurkenlah nina, tangkelilah, pikirkanlah. Menurut penelitian, ada orang berpikir 6.000 kali satu hari. Jadi apa yang Anda pikirkan, itu nanti akan yang muncul dalam kehidupan ini. Adi kuukurken salah kalak, ya e ka nggeluh bas. Adi kuukurken si la uli, e ka si reh me bage. Adi kuukurken uga ulina, uga sikapna ras Tuhan e, tentu itu juga yang akan muncul i bas kegeluhenta, mungkin. Ukurkenlah yang terbaik. Ukurkenlah bahwa Tuhan tetap menemani. Pikirkanlah bahwa apa yang Anda pikirkan itu lebih baik apa yang dibuat oleh Tuhan man banta. Selamat Advent, Tuhan si ngkawali kita, seh kita pagi banci ku 2021, hidup dengan damai, tenang, hidup dengan sejahtera, hidup dengan kemakmuran. Tuhan si nemani kita ngalo-ngalo Natal 25, 26, seh jumpa ka kita pagi tahun baru, tahun 2021, tahun yang penuh dengan berkat. Janah siarapken bahwa kerina program gerejanta 2021 bisa berjalan dengan baik dan tetap siandalkan Tuhan yang memberikan gegeh ras pengharapen man banta. Amin. Ras kita ertoto. Bapa si ni Surga, Bapa si Badia, adi nen kami ndai Tuhan kerajaan Daud, dia menginginkan akan membangun tempat tabut perjanjian atau rumah Tuhan, rumah Allah. Tapi Tuhan tidak mengizinkan karena memang yang digenapi diizinkan membangun bait Tuhan adalah Raja Salomo. Tapi kerajaan Daud tetap kok berjalan dengan baik. Kerajaan Daud mulai dari Salomo sampai dengan nanti kelahiran Yesus. Kerajaan Daud itu tahtanya tidak pernah berakhir sampai dengan kelahiran Yesus. Janah sada hal yang perlu kami andalken bas geluh enda adalah bagaimana Tuhan tetap menampakkan kerajaan Daud. Tuhan tetap menemani Israel, kerajaan Daud, kerajaan gereja. Gereja pe tetap temanindu Tuhan. Amin gia melala pergumulen, persoalen kami. Tapi Kam tetap hadir, nemani ras kami tidak akan takut menghadapi segala pergumulan ketika kami mengandalkan Tuhan yang agung, yang kokoh, Tuhan yang si mbisa bas geluh kami. Tuhan kap si nemani kami, Tuhan penampat kami. Itulah yang kami kenal, itulah yang kami imani dalam hidup kami. Runggun GBKP Batang Serangen enda, Tuhan, tetap temani kang perpulungenndu. Tah uga gia genduari pergumulen, persoalen kegeluhenna. Temanindu serayanndu, runggun gereja, kerina tim-tim rekamen, organis, song leader, kerina si berpartisipasi i bas kegiatan enda, pasu-pasu Kam, Tuhan, gelah persekutuan kami pe tetap banci nteguh amin gia model-model rekamen si lakoken kami. Sebab reh kami ku Kam i bas gelar Yesus dingen pematang kegeluhen kami. Amin. E maka, senina ras turang si ikelengi Tuhan, mari dage siakuken kinitekenta ninta dage alu ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si ersibar kuasana, si nempa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh beru sida nguda nari, si so keliamen tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana perentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, puruk arah kemuhen Dibata, Bapa si ersibar kuasana. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, jadi sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Bagi semalna silakoken enda persembahen, Kata Dibata guna nehken persembahen man Tuhan nina, "O senina-seninangku, nginget perkuah ate Dibata si mbelin, si isehkenNa man banta, kupindo man bandu. Endeskenlah kulandu man Dibata saja, selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena ateNa. Sebab bage me arusna kam ersembah man Dibata, sue ras biakndu selaku mahluk si rukur." Tupung sehken persembahenta si ndeken enda, Kitab Ende-enden 450. Ras kita ertoto kerna persembahenta bage pe kerna doa syafaatenta, toto kita. Bapa si ni Surga, Bapa si Badia, amin gia Tuhan kami nggeluh i bas kekurangen, tapi tetap kami ertoto kerna persembahen si pepulung kami. Tentu pe enda banci itata, ipake, ikelola dalam rangka ndahiken pelayanen i bas runggun GBKP Batang Serangen enda. Bage pe Tuhan, pasu-pasu Kam kerina perpulungenndu, pasu-pasu Kam kerina gerejandu, gelah la ia kekurangen, nggeluh i bas kecukupen, janah itu akan dikelola dengan baik, menjadi kekelengen ras kiniulin kesejahteraan kegeluhen kami. Bage pe atukus kami jenda kerna berita-berita gerejandu. I bas wari enda tukus kami jenda kerna rencana-rencana kebaktin Natal secara live streaming atau rekamen, baik Natal Permata, Natal Runggun, lakon perdidin anak kitik. Pasu-pasu Kam Tuhan kerina rencana gerejandu. Bicara gia bentukna recorder, rekamen, tapi itu juga tidak akan mengurangi persadan, persekutuan kami ras teman kami sada kiniteken. Bage pe kerna berita-berita i bas perpulungenndu, i ja anggota si mbaru, Wendy Perdamen Merga Ginting, si pindah i bas Runggun Berastagi Kota, Klasis Berastagi, ku Runggun Batang Serangen enda. Enda pe hanya secara administrasi, amin ja pe ia ringan, tetap kerinduan kami akan kehadiran Tuhan i bas kerina gereja, bage pe i bas GBKP Batang Serangen enda. Bage pe kerna piga-piga kekelengen kami si nehken pengataken bujur, e me nande Katarina Beru Ginting, bage pe Adnan Karo-Karo. O Tuhan, si enggo nehken pengataken bujur enda, pasu-pasu Kam keluarga enda. Berekenndu kesejahteraan, kesehaten, bage pe keriahen. Gelah kai si iendeskenna adalah tanda buah iman, buah kinitekenna nandangi Tuhan. Bage pe tukus kami jenda kerna berita-berita gerejandu, si mena lebe kerna HUT ketubuhen, e me kekelengen kami. Doktorandus Baskami Ginting, Tunam Beru Sebayang, Pingkan Primsa Beru Sitepu, Ire Tanari Beru Perangin-angin, Pertua Aria Bima S.T. Sibero, S.E., Gracia Laura Beru Bukit, Doktor Adian Manase Christian S. Brahmana, Doktorandus Joto Ginting M.A., Pedoman Ginting, Lis Suryati Beru Sebayang, Sri Jaya Beru Karo, Inganta Beru Ginting, Natalia Saraswati Beru Silitonga. Pasu-pasu Kam, Tuhan, kerina kekelengen kami enda. Kam si mereken kesejahteraan, keriahen, kemakmuren i bas HUT, i bas berulang tahun ketubuhen ras perjabun enda pe. Banci kerina berjalan alu mehuli, janah hidupnya pe makin sukses, makin bahagia i bas ndalani kegeluhen enda. Bage pe tukus kami jenda kerna kerina kekelengen kami si sangana i bas pemulihen kesehaten, e me Nande Melsi Beru Sihombing, peringgan dua, Nande Sri Beru Milala, peringgan dua, Nande Basir Beru Siregar, peringgan dua, Nande Nita Beru Sembiring, peringgan dua, Nande Ebi Beru Sembiring, peringgan dua, Nande Glorius Beru Pinem, peringgan dua, Doanta Jaya Brahmana, peringgan telu, Nande Hartama Beru Tarigan, peringgan empat, Nande Frans Beru Sebayang, peringgan empat, Nande Anna Beru Kaban, peringgan empat, Doktor Utama Abdi Tarigan, Bapa Rena, peringgan empat, Nande Adi Beru Singarimbun, peringgan enem, Nande Diego Beru Milala, peringgan enem, Bapa Dini Budiman Ginting Pringgan Pitu, Bapa Samuel Pardede Batu Gingging Senen, Bapa Andi Ginting Batu Gingging Kamis, Insinyur Juliasta Ginting Batu Gingging Kamis. O Tuhan, mungkin genduari lemah daging kulana, kote daging kulana. Mungkin pinakit enda pe erbanca dia la ngasup muji Kam. Mungkin dia merasa lemah i bas geluhna. O Tuhan, i bas Kam me doktor segala doktor. Kam mampu mengangkat pinakit enda. Kam si memulihken kekelengen kami enda. Janah man keluarga-keluarga pe si ngadep-ngadep kekelengen kami enda, tetap berekenndu kekuaten, berekenndu pengharapen, gelah dia pun mampu semangat ncidahken kekelengen man kerina kekelengen kami enda. O Tuhan, Tuhan si ersukutun, Tuhan yang bekerja, Tuhan yang tetap ngangkatken pinakit, si menormalken pe sarap-sarapna kerina kekelengen kami enda. Ku bas kerina proses pemulihen kesehatan kekelengen kami enda, inesen kami ku bas tanNdu saja, sebab reh kami ku Kam i bas gelar Yesus dingen pematang kegeluhen kami. Amin. E maka selanjutna ras kita kerina tedis, jenari ras kita rende i bas Kitab Ende-enden nomor 425 ayat 1 ras 2. Ertoto bagi si niajari Tuhan Yesus, ninta dage alu ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan si suari sendah enda. Alemi salah kami, bagi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ku bas percuban, tapi ulahken kami juru si ilat nari. Sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Tuhan Dibatandu ras kam kap, kuasaNa mereken kemenangen bandu. Ngena ateNa kam dingen i bas keleng ateNa iberekenNa bandu geluh si mbaru. Rende dingen meriah ukur Ia erkiteken kam. Bali riahna ras kalak si bas pesta, nina Tuhan, "Kerina si suin enggo Kupepulung, enggo Kuambekken si erbanca akapndu mela. E maka alokenlah pasu-pasu i bas Tuhanta nari, gelah tuah ras kesangapen jadi sikerajangenndu. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin.